Sorotan lainnya, saudara, sebuah pohon berukuran besar tumbang dan menutupi Jalan Raya Cut Mutia, Rawa Lumbu, Kota Bekasi, Sabtu kemarin. Akibatnya, akses jalan yang menuju Kota Bekasi tidak dapat dilintasi kendaraan. Akibat hujan deras dan angin kencang, sebuah pohon sengon berukuran besar tumbang dan menutupi jalan di Jalan Raya Cut Mutia, Rawa Lumbu, Kota Bekasi. Pada saat pohon tumbang, tidak ada kendaraan yang melintas. Akibat kejadian ini, kemacetan tidak terhindarkan. Arus lalu lintas untuk kendaraan yang ingin menuju Kota Bekasi sempat dialihkan. Itu emang posisi hujan yang sangat deras, disertai angin kencang dan petir. Lalu lintas terjadi kemacetan dan dialihkan jadi satu jalur. Berarti menutupi jalan, Bang, ya? Ya, menutupi jalan.